mina ka, nagu ponni ja siis klaid läbi öö, cappuccino lõõna peale tõuseb päike, mina ka, mina ka. DJ Feelgood. Tervist, see on suurepärane, et olete kõik tulnud täna. See on väga lahe, et teid nii palju on. See on minu arust väga oluline, et inimesed kriisi ajal kokku saaksid. Ja kui ma ütlen kriis, siis ma ei mõtle viina hinda ja ma ei mõtle ka seda, et väikse Oliveri ema meilt raha välja pressis, vaid aastavahetusel ei mängitud hümni. Eesti juubeli aasta algas ilma hümnita. Kuhu see kõlbab, ma ütlen? Kes teadis enne seda aastat, et aastavahetusel hümni mängitakse? Täpselt. Miks mul peaks hümni aastavahetus seostuma? See on kõige hullem joomapüha, mis meil kunagi olnud on. Jüri ja ülestõusus saati juba usume uus aasta, uus maks, uus mina, on ju. 12 täiesti munnis kaagerdad Raekoja platsi poole. Loobid taarad putka aknasse, boksid mingite vendadega veits. Jõuad Raekoja plats. Mu isamaa. Ei ole olemas seda küll. Tere Tartu, mina olen siis Sander, nagu lubati, ja minu kolmas soolotund kolmandas isikus. Kas keegi juhuslikult esimest kahtega vaatamas käis? Okei. Hea teada, et inimesed tagasi ei tule. Aga jah, igal juhul, kes käisid või võib-olla mõni internetist näinud, siis oleme ausad, esimeses 2 tunnis ma lihtsalt rõvetsesin valimatult ja ärge muretsege, teen seda ka täna, aga ma tunnen, et sellel 3. tunnil on mingi teatav mõte juures, sest ma olen alati mõelnud, et meil võiks olla olemas selline asi nagu kaine mõistuse politsei. Sellepärast, et kui kuskil keegi hakkab midagi lolli tegema, siis tuleb mingi vend koputab õla peale ja küsib, et mida vittu? Või kui mingi vend hakkab öösel 4:30 peaga mingit Selveri akent sisse löömas just suitsu tahaks, siis tuleb mingi rohelis vestis vend ja küsib, et kas see on nüüd siis praegu kõige parem asi, mis sa saad teha, nagu et Statoil on avatud, vaata. Aga ma saan aru, et see ei ole nagu praktiline, meil ei saa iga nurga peal seista mingi vend valvata, et oot, äkki Madis tahab midagi lolli teha, vaata. Aga ma olen nagu välja mõelnud sellise lahenduse või ma arvan, et selle sama tunni nimi, see 3. isikus ongi nagu lahendus, et kui sa tahad nagu parem inimene olla või nagu kontrollida oma tegusid, siis minu arust vahepeal tuleb ennast vaadata kõrvalt nii-öelda 3. isikus. Et kui sa hakkad mingit otsust tegema ja sa ei ole kindel, kas see on nagu hea mõte või see ei ole päris hea mõte, on ju, siis võta see hetk ja kirjeldad seda tulevast tegu endale 3. isikus, nagu homset ajalehe pealkirja. Näiteks Taavi, värske pereisa ja noor abielumees, lisaks ka riigipea, võttis külmkappide vahel jõuga naisi. Ta oleks selle hetke võtnud, mõelnud, saanud aru, et see ei ole tark tegu, ei läinud teise tuppa mudelitega mängima või mis iganes Taavi asju ta teeb ja oleks tegu tegemata jäänud. Ja ka samamoodi tagantjärgi vaata, sest kõik meie mälestused on nagu see, et meil on kombeks ennast mälestada nii suurepäraselt, türa, kus ma ikka tegin neid asju, kus ma olen ikka hea vend, vaata, aga kahjuks reaalsus tihtipeale ei ole selline, on ju. Ja samamoodi tasub võtta see hetk oma mälestuste peale mõelda, et mida sa selles olukorras tegelikult tegid, mida kõrvalt seisad, nägid sind päriselt tegemas, õpid enda kohta sitaks palju, mitte midagi positiivset, aga vähemalt õpid ja see on võib-olla lihtsam nagu tulevikus parem inimene olla. Ja kõik lood, mis ma täna räägin, ongi sellised, kus nagu tagantjärgi minu elus, ma saan aru, need on hetked, mis on olnud võib-olla kõige pöördelisemad või mis mitte nagu inimesena hästi palju mõjutanud. Ja kui ma hakkan sellisest teemast rääkima, siis ma ilmselgelt alustan oma lapsepõlvest ja kui ma räägin oma lapsepõlvest, ma pean ära mainima, et meie kodus oli alati vabakasvatus. Ja ma tean, mõned inimesed teevad selle peale vabakasvatus. Vabakasvatus ei tähenda seda, et sa oma lapsed õue lükkad ja türa 18 aasta pärast tuppa tagasi kutsud, vaata. Vabakasvatus tähendab tegelikult seda, et maast madalast, kui sa hakkad vähekenegi aru saama, hakatakse sulle seletama, et asjadel on põhjused ja on tagajärjed, on ju. Kõik mäletavad nii-öelda traditsioonilises kodus, kus nagu vanemad täiega kasvatasid, siis oli see, et oli mingi asi, ema ütles sulle, kuule, et ole hea vend, ära toda tee, vaata. Ja sa tund aega hiljem läksid ja tegid, on ju. Ja siis läksid ema juurde, et kuule, et see asi, mis sa mul nagu palusid mitte teha, et tegin ja nii, et vähe putsis on, on ju. Ja siis te läksite emaga koos lahendama, on ju. Minu kodus ma läksin ema juurde, ütlesin, kuule, et see asi, mis sa mul nagu palusid mitte teha, et
ma nüüd tegin ja nii, et vähe putsis on nagu. Ema vaatas mulle otsa, ütles, et noh, et siis sul on vist vähe putsis või. Kõige lihtsamalt on ju, see on vabakasvatus. Aga sellel olid mingid piirid, ma ei saanud nagu 13-aastaselt täispäega koju lennata, jää vait mutti, sa ütlesid vabakasvatus on ju. Ja siuksed, ma olen aru saanud tagantjärgi, et siuksed esimesed alkoholiga vahelejäämise lood on nagu mind inimesena jõhkralt palju muutnud. Ja ma räägin 2 lugu vanusest, kui ma olin 13, ma räägin siin 2 oma sõbrast ja ma ei kasuta nende päris nimesid, sest neil on ka nüüd pered ja elud ja lapsed on ju. Ma kasutan nende tolleaegseid hüüdnimesid, üks tüüp oli Pain, nagu inglise keeles valu, nagu pain, sest ta ütles, et kui midagi on, siis ta võib nagu paini teha inimestele. Ja me kartsime. Ja teine tüüp oli kolbamees. Ja nüüd mõned võivad mõelda, kolbamees, siin on mingi põnev lugu. Tal oli luukere peaga talvemüts ja lapsed on imbetsillid. Kolbamees. Igal juhul 13-aastast poisid ilus kevadine päev hakkasime Peiniga minema kolbamehe sünnipäevale. Ta oli Anne-linnast pidu, vanemaid ei olnud, klassiõed pidid tulema. Kõva asi on ju. Me olime lasknud mingi parmudel siidrit osta värki, kõrda õlut, me olime valmistunud, sa oled elus ainult 1 korra 13. Ja kuna Peini vanemaid kodus ei olnud, kui me hakkasime jalutama sealt tema juurde Anne-linna poole, siis me mõtlesime, et aga vanemaid kodus pole, teeme kodus juba 1 õlle lahti, kõrdi tänaval, jalud joome tee ääres, õlut päikse käes, kõrdi õiged vennad nagu kunagi on ju. Läksime tema majast välja, õlu käes veel lonksu ei olnud saanud, kui näeme, kuidas Peini vanemad autoga vastu sõidavad, neile mingi asi ununes koju, vaata. Ja see on see, et nagu, mis me teeme, vaata Peinil oli see, et lähme kohe koju ja vabandame, on ju. Täpselt nagu, mida vittu vabandamine on oma teo tunnistamine, vaata, nagu vähemalt proovime valetada enne nagu, me isegi ei tea, mis info neil on, äkki need ei näinud õlut, lähme koju, vabandust, et me õluti jäime, nad küsivad, mis õluti, seal on ikka pahandustes, vaata. Oled CSI-d näinud, türa ehita kihte kõigepealt, vaata, hakka keerutama nagu, sa ei tea, mis kuredi tehnilise viperusega sa ära pääsed lõpuks, vaata. Ja kõnnime edasi, viskasime õlle ära, ilmselgelt nad nägid, auto oli järgmise nurga peal vastas. Küsiti, et tavai poisid auto peale, Pein hakkas kohe sisse ronima, sain ta peale sabast kinni, nagu kuhu sa türa lähed, nagu ise pidid Peini tegema inimestele, nüüd oled siuke sitakott, vaata. Ja igal juhul võeti meid auto peale, viidi Peini juurde tagasi, minu vanemad toodi ka sinna, ja siis hakkas mingi siuke veider ristküsitlus, aga meid nagu otseselt ei süüdistatud ka joomises, vaata, sest nad ei olnud äkki 100% kindlad ja mine tea, äkki ei olnudki õlu, vaata, süüdistad poisse, mine tea, mis trauma tekitad, kuradi hakkab koomikuks pärast, on ju. Ja siuke veider edasi-tagasi, nemad küsivad, nagu üritavad, et meid saada libast, me lihtsalt eitame kõike. Nagu, mis tegite seal? Midagi ei teinud, sünnipäeval läksime. Mis sul käes oli? Ma ei tea, mingi kuradi kivi või oks või mis ma leidsin parasjagu, vaata. Oksa püsti ja puusa veel, jätta rahule. Ja nüüd tükka edasi tagasi, kuni Peini isa oli esimene, kes libastus. Ütles, kuule, lõpeta ära see valetamine. Ma nägin küll, sul oli midagi rohelist käes. Minu peas läks see tuluke põlema, ütles, et no jaa, aga et Peini telefon on ju roheline. 4 täiskasvanud inimest, kamba peale 160 aastat vanad, lause peale, aga Peini telefon on ju roheline, ütlesid nagu ühest suust, vittu, sellepärast, et 2 13-aastast tatikat olid neil just tänaval õllega vahele jäänud, nad rääkisid ennast sellest ise kuidagi ringiga välja, nad pidid vabandama ja meid autoga sünnipäevale viskama. Ja mina mõtlesin, et mine munni, kus ma oskan valetada, ma hakkan koomikuks. Nüüd lugu number 2, paar kuud hiljem, ilus suvine päev, sõidan maale külla sõbrale kolbamehele. Mingi juuni või juulikuu laupäevane päev, hommikul küll 11 jõuab buss, Peipsi äärastel kuskil mingi vanaema kodu. Ta pidi mulle bussijaama vastu tulema hommikul küll 11, astun bussi pealt maha, kui ma sinna jõuan. Vaatan, kolbameest ei ole, on üks teine sõber maalt, Aigar on ju, küsin Aigari käest, et nagu, et kus kolbamees? Ta näitab mulle kõrval, bussijaama kõrval meetrisid nõgesid, ütleb, et kolbamees. Siis vaatan, et vittu varvad paistavad küll nagu. Noor poiss on sellest hommikul täiesti munni joonud. Ta läks garaaži juurest läbi, et Aigar ka kaasa kutsuda, on ju. Seal vanad mehed parandasid sigulli, pakkusid talle kuredi ühe õlle, ütles, no eks ma ikka ühe õlle teen. Toona oli siuke toode nagu Frederiku tosin teemas, võib-olla mõned mäletavad. Noor poiss tegi 2 siukest sisse hommikul, nad olid täiesti vittus nagu. No sa pead vittus olema, kui sa nõgestes magad, vaat see. Sa ei lähe pärast 2 sommerspid nõgeste poole nagu. Ja
Enamus 13 aastat läks selles olukorras paanikasse, mina mitte, sest ma olen vanematele valetamise ekspert, mul jumala suva, on ju. Mul oli kiirelt koos plaan, me ajame ta lihtsalt püsti, nii palju, et oleks oma jalul, on ju. Me läheme tema juurest hoovi pealt läbi, võtame kodust jalgpalli, ütleme, et me läheme staadionile, meil on 5-6 tundi aega tal põõsas kainaks magada, kõik jumala hästi, on ju. Tund aega kulutasime, ajasime tumbes jalule, viskasime kohvi näkku ja viskasime vett näkku ja jootsime kohvi, sorry. Käis saunas ja tegime mingit maaloputust ja me saime ta püsti ja kui ma ütlen püsti, siis see on positiivne kirjanduslik liialdus, nagu õigem eestikeelne termin selle kohta oleks jalule. Ta põlved olid täiesti lukus, aga ta oli nagu oma jalgu. Ja siis ma küsin, et oled sa valmis minema? Ta ütles, et ma olen valmis minema. Ja läksime tema juurde ja me teadsime, et me läheme hoovi pealt läbi, ta ema ja vanema istuvad kindlasti köögis. Köögiaknast on siin 12 sammu näha. Ta peab 12 sammu päris poissi teesklema ja me oleme puhta nahaga pääsenud, kõik on jumala hästi, on ju. Mina läksin esimesena, viskasin koti tuppa, võtsin palli, ütlesin, et lähme staadioni, kõik oli hästi. Siis on ühel poolt vaateväljast, nagu väljas, tema teisel poolt ootab mu signaal, tammub koha peal. Ja näitan, et tule, ma tulen. Ja see 13-aastase purupurjus poisi enesekindlus, vaata, vanamoori sa sittagi teada tere. Ja ma võtsin hoogu. Ja tule hakkas tulema raisk. Jumala normaalselt tulina. Esimesed 3 sammu. Siis ta raisk sai ise ka aru, et ta läheb hästi, ta läks ülbeks. Mõtlesin, et hei, kui lisaks ühe lehvituse. Kahjuks see võttis liiga palju koordinatsiooni, vasak enam järgi ei tulnud, ta käis samas näo oli maha lihtsalt. Ja mina sain teada, et kuigi meie kodus on vaba kasvatus, siis mõnes kodus pekstakse ikka. Jumala rõve oli tongi saada, türa ma ei saanud õluti tegi nagu. Aga ei, no elu õpetab vähemalt. Ma olen natuke üle 7 aasta stand-upi teinud sellest mingi viimased 2 aastat päris elukutseliselt ja üldiselt on jõhkralt lahe, aga nagu kõige tüütum osa minu jaoks on see, et 80% vestlustest inimestega, kes ei ole koomikud, lõpeb lausega, et võid laval kasutada. Siis mul on see, et ausalt ei või, nagu, et inimesed on pileti ostnud ja nii nagu, et show toimub Vanemuises, ma ei tohi öelda seda asja, mis just ütlesid mulle. Need ei ole, see on enamasti mingi Valdo Jahila anekdoot või keegi tuleb oma mingi täna töö juures kujutad see ette, Mare, lirva nagu ta on, Mare läks printima. Kõik teavad, et tahm on otsas. Võid laval kasutada. Ei või ju, türa küll, me ei tunne Maret, me ei tea, et tint otsas on, kuhu ma lähen sellega, vaata. Ja ma olen alati seda võrdlenud, et kui sa lähed nagu elukutselisele koomikule oma mingit lugu rääkima, et mis sa just kuradi Õhtulehest lugesid, võid laval kasutada, on ju. See on minu arust sama, nagu sa lähed, ma ei tea, tuttava arsti juurde ja see on see, et kuradi vaatasin eile 2-3 osa Dr. House'i, et mul on nüüd nipet-näpet, mida võid töö juures kasutada, vaata, või nagu. Aga samas, kui ma seda olukorda nagu kõrvalt analüüsin, siis ma saan aru, et mille peale ma tegelikult pahane olen, vaata. Inimene tahab mul rääkida mingit lõbusat lugu, siis talle tuleb meelde, et ma olen koomik, ütleb, et võib laval kasutada ja mine äkki võib ka, vaata, või mis iganes, on ju. Ja ma olen nagu olukorras rahulikum, aga mõned on sellised, kus ma lihtsalt ei suuda, sellepärast, et võtta Eesti inimesel on see värk, kui talle meeldib, mis sa teed, ega kaine peaga ei öelda või väga mitte midagi nagu. Kaine peaga on Selveris piimapaki taga. Sander. Aga kuskil muusikafestivalil 48 tundi viina joodud, no. Sander! Viimane siuke oli augustis hip-hop festivalil. Chillin naisega, kuulen mussi. Sander! See ei ole mina. Siin on 3000 inimesi, siin on sitaks Sandereid, see ei ole mina täna. 8-9 kord. Sander! Mul oli mingi, ma pean vaatama, ma pean vaatama, ta ei lõpeta ära vaatama. Hakkab türa vend peale tulema. Siis, ma ei tea, kas te teate niisugust terminit nagu festivali käsi. Festivali käsi on asi, mis tekib tüüpidel, kes on 48 tundi täiesti mälus olnud, on ju. Ja ta on selle aja, kui ta roomas muda sees ja tal kukkus telefon kuivkäimlasse ja ta sõi pihuga seal jankat ja kuradi fiistis mingit Poola tüdrukut ja kätepesupunkti pole üles leidnud veel, vaata.
kõik see 48 tundi seiklusi on tal käe peal kaasa. Sander! Tule sammal ja paglad, Ma ei oska muud teha, vaata, viskad nukitsad vähem kontakti, on ju. Siis järgmine, vaata ikka kedagi näed, panen õlaka või siukse patsu, vaata. See tüüp tahab ka panna, aga ta on 48 tundi joonud, ta ei kontrolli oma jõudu enam. Juba jumala pask, Just kuulasin Reketit, nüüd on õlg liigesest väljas, vaata. Sander, kuradi! Ma räägin sulle räme ja purlumskase praegu, Nagu see, et kas on mingi stsenaarium, kus sa ei räägi mulle seda purlumskast? Tere, Sander, pulli vend, Ühesõnaga. Ja seda võid laval kasutada, ütlesin, Ühesõnaga, eks ole? Juku on ju, türa tapa ära ennast. Kui te tahate teada see lugu, mida ma nüüd võin laval kasutada. Juku käis vanaisaga saunas, siis käis vanaemaga saunas. Seejärel uuesti vanaisaga saunas ja siis küsis vanaisalt, et hei, vanaisa, kas vanaemal on munn küljest rebitud? Võid laval kasutada, Ma ei tea, kas võib täitsa perses nagu. Vanemuises praegu, mis ta ütles just? Aga jaa, need on hästi palju kirjutatakse ka mingi sotsiaalmeedias ja ma olen üldiselt, ma olen suutsike rahulik ja nagu sõbralik ja loeta läbi, mis vahet seal on, on ju. Aga mõned asjad, mis inimesed kirjutavad, mul tekib nagu küsimus, et kas sa üldse lugesid läbi, mis sa mulle saatsid või? Kas sa nagu üldse lugesid läbi või sa lihtsalt nüüd on see sinu mure, vaata. Mõned asjad on, ma loen kümneid ja sadu kordi ja ma ei saa aru, nagu, kas sellel inimesel on tal on autojuhiload ja ta kõnnib ühiskonnas. Nagu, mul on üks kiri kaasas, nagu, ma loen sellest ette, kui tohib. Ma olen seda mingi reaalselt tuhandeid kordi lugenud. Ma ei saa aru, mis selle inimese peas toimub. Mulle kirjutas kodanik nimega Janar. Janar Rebane, keda huvitab, mul on täiesti pohhui. Ja kui ma selle kirja ette ära loen, siis teil on ka. Hello! Tahtsin küsida, et kas võtad teiste poolt tekste oma etendustesse. Lihtsalt nädalavahetusel toimus mul lahe intsident. Võib-olla saaksid seda kasutada sissejuhatuseks oma arutlusse. Sissejuhatuseks, mitte kuskil lõpupool. Nagu. Janar teab seda huumorivärki. Kindlasti on sul endal võib-olla parem sõnastus. Kindlasti on sul endal võib-olla parem sõnastus. Kui eestlaslik saab üks kompliment olla? Kindlasti ma aitan siin siit uksest sisse. Võib-olla panen jala ette. Siis oli pool tundi vaikust, Janar andis mulle aega reageerida, ma ei reageerinud, see ei heidutanud teda teps mitte. Pool tundi hiljem Janar jätkas. Igatahes. Käisin klubis Münt. Seal suitsuruumi minnes on selline kitsam koridor, kus üksteisest möödudes oleks mõistlik külge ees minna. Hetkel ma ei tea, miks ta mulle kirjutab, ma ei tööta Päästeametis, ma ei saa mitte kuidagi aidata. Nagu. Seisin seal samas ligiduses, kui ma ei hakka nüüd üle pakkuma ega mõnitama. Ütleb Janar, hakkab üle pakkuma ja mõnitama. Seisin seal samas ligiduses, nagu ta just ütles, et seal on kitsas. Türa sa jalus passid. Kas ta lähebki peole ja valib kõige kitsama koha veel, et siin peavad naised mulle pihta minema? Siin samas ligiduses, kui ma ei hakka nüüd üle pakkuma ega mõnitama, seal kitsas kohas kohtusid üks mees ja naine, sulgudes, kui teda nii nimetada sööndab. Janar on misoküün. Igatahes see nii nimetatud tšikk oli umbes 180 centimeetrit pikk ja 120 kilo. Janar vana jahimees vaatas kohe ära. Ja see 40 latti vorsti lähme edasi. Kohtusid seal kitsas koridoris, Janar oli ka jalus. Kuna need üksteisest mööda ei mahtunud, siis jäid nad teineteise vastu seisma lihtsalt. Olid seal seisnud mõned sekundid, siis tšikk vaatas talle otsa ja lausus. Aga mis
nüüd saab. Te võite mõelda, Sander, miks sa nii veidralt lugesid? Siin on konkreetselt sulgudes kirjas, sõnade vahel olid pisikesed pausid ja nagu me teame, Janar huumorivärki jagab, mina vaidlema ei hakka. Aga mis nüüd saab? Kutt ei osanud kohe midagi öelda selle peale. Vaatas talle lihtsalt ülbelt otsa, raudselt mõtles oma peas. Ja nüüd siin on kirjas see, mis ta oma peas mõtles, ehk siis Janar on ka sensitiiv. Mõtles oma peas, selle paksu tee pealt ma küll eest ära ei astu. Neiu, jutumärkides neiu, sest tuletan meelde, Janar on vitupea. Vaatas talle veel ülbemalt, silma sisse, veel ülbemalt. Ja lausus endamisi. Aga Janar kuulis ära. Kas ikka ei astu mu tee pealt eest? Möödus veel sekund ja kutt astus 3 sammu tagasi ja neiu veeres mööda oma teed edasi. Kõik. Janar käis mündis ja üks suur tüdruk oli ka. Õnneks Janar ei lõpetanud. 6 kuud hiljem Janar jätkab. Tervitus! Ja siis ülikiirelt, oi, olen teile ennemgi kirjutanud. Ja selle koha peal Janar kahjuks lõpetas, nii et ma ei tea, mis ta... Pakun, et käis illukas üks 140 kilon oli, aga nüüd... Kui ta selle läbi luges, siis mõtles, kurat, see ei tundu enam nii äge lugu. Võitlabal kasutad, täitsa võts. Mul oli klassi kokkutulekust 10 aastat gümnaasiumi lõpust. See on täiega hea endale vaatamise, nagu otsa vaatamise hetk. Vaatasid, ikka mõtlesid, et gümnaasiumi lõpp 10 aasta pärast, mis ma 10 aasta pärast teen, kuradi. Elan Londonis või New Yorgis või kuradi värki, on ju. Nemale 6 kuu üürivõlgu. Ja ma mõtlesin, kas ma lähen, aga samas ma käisin suht heas koolis, ma käisin Tartus Hugo Treffneri gümnaasiumis ja ma mõtlesin, et ma tean, tüübid on hullu pannud 10 aastaga, et kas maksab minna, aga samas ma nagu ei häbene, mis ma teinud olen, vaata, et kui hull see ikka olla saab. Ja õnneks poisid nagu lihtsaks ei teinud asja minu jaoks. Esimene vend Lauri Reots alustas, mis ma siin olen teinud, kuradi. Tegin väikse ehitusfirma, põhimõtteliselt ma leiutasin niisuguse masina, millega, see on niisugune 3D printer, millega saab betoonist maju printida. Nice one, Lauri, kuradi. Ma tean 6 sõna perse augu kohta. Ja siis kellelgi oma mingid doktorid ja mingid asjad, siis muidugi üks tüüp ka, mis mina siin, praegu tehniliselt võiks öelda, et ma olen ikkagi pensionil. Kallis sõber, sa oled 28 aastane, miks sa pensionil oled nagu? Siin tegin vähe, kuradi siin IT-värki, tegelesin krüptorahadega. Ütleme nii, et mitte numbritest rääkida, aga mul oli tipphetkel 2000 bitcoini ja ma müüsin väga õigel hetkel. Kõik kiirelt arvutavad oma peas, võin teie selle arvutustehte ära teha, see müügihind on umbes 26 miljonit eurot. Katsud paaniliselt, vaata 7. sõna persaugu kohta mõelda, on ju. Aga mul läks selles mõttes suht hästi, et ma läksin peale, aga seal olid mingid 12 klassi tüübid, kes Sander, kuradi kakanaljad ja ei olnud häda midagi. Aga ma soovitan kõigil minna kokkutulekutel, kui ongi mingi 10-15, mis iganes, sest vaata, sa näed seal 2 tüüpi inimesi. Ühed on, kes tulevad uhkelt, kes tahavad täiega oma elust rääkida, lihtsalt, kui hea mul on, on ju. Ja siis on need, kes ei taha üldse rääkida, vaata. Sest nad ei ole rahul oma eluga, neil ei ole võib-olla läinud nii hästi, kui nad tahaksid ja nad tahaks kokkutulekule tulla nagu sõpru näha, on ju. Aga kui ta sinna kohale jõuab ja ta näeb neid inimesi, ta näeb neid teisi oma ilusate autodega ette keeramist, ta on see täitsa munnis, miks ma tulin, vaata. Ja meil oli üks tüdruk, ütleme, et ta nimi on Liisa ja sa nägid, ta vappus üle keha. Sa said aru, et ta ei pidanud seal olema, aga kuna ta klassikaaslased juba ära näinud, ta ei saanud ära ka minna. Ja seisis rivis, ta lihtsalt vappus nagu. Ja kõik ootasid, mine mundi, kui tema sõna saab nagu. Siit tuleb praegu. Meil on oma kooli tulistamine, vaata. Ja kui ta läks peale, see oli ka, tere! Hääl murdub 3 korda, mina olen Liisa!
mis ma olengi siis teinud viimased 10 aastat? Egiptuses käisin. Ei saanud seda aplausi, mis ta lootis, on ju. Selle töötan väikeses rahvusvahelises jaemüügiketis. Olen väikese tiimi juht. Aitäh teile, mina olen Liisa. Ja see näed, kuidas ta astus tagasi, ta rahunes, vaata. Ta ei teinud endale häbi, ta ei öelnud mitte midagi halba, ta oli väga pealiskaudne, kõik oli jumala timm. Ja siis nende klassi siis see moderaatoriks kõigile sõna andis, ütleme Peeter. Peeter siis niimoodi läks, aga aitäh siis Liisale, kes on siis kohaliku Raadi Maxima vahetuse vanem. See ei oleks võib-olla nii hull. Kogu ruum ei oleks naerma hakanud. Ja siis Peeter proovis päästa, ärge naerge midagi, noh. See on 2X-iga. Ja täitsa perses, kus ma ootan järgmist kokkutulekut ja siis Peeter tuleb, mis ma olen siin teinud, noh. Kuradi arhitekt olen elukutselt, põhjustasin Liisa enesetapu, mul on 2 koera. Kui ma mõtlen eelmise aasta peale, tagasi aasta 2017 peale, siis ma arvan, aasta 2017 läheb ajalukku kui ahistamisaasta, sest ilmselt kõige meeldevam osa eelmist aastast on see, kui aasta lõpus hakkas igalt poolt üle maailma välja tulema mingid ahistamisskandaale, on ju, kus kõik olid mingid kurja teinud. Ja noh, kui need lood hakkasid välja tulema, eks ju kõik omavahel arutasid, et okei, et väga põnev, et kus Eesti lood on ju. Ja no eks me arutasime, et kes on see Eesti avalikule tegelane, kes satub ahistamisskandaali ja Igorit poleks pakkunud. Reaalselt ma oleks Lotte enne pakkunud kui Igor, nagu kuradi. Igor ise ei oleks suutnud ennustada siukse asja, siis see satub. Aga jah, kui hakkas neid igast ahistamisskandaali välja tulema, siis neid vaata lugusid olid erinevaid. Ma ei tea, kui palju te jälgisite, mina jälgisin suht palju. Ja minu arust nagu osa tekitas küsimusi, vaata. Sest väga palju lugusid oli ilmselge ahistamine. Noh, Igor fistis tamme tüve sees rahvast. Siin ei ole mingit varianti, nagu et et äkki sellel oli mingi tõepõhi. Ta tahtis Biffil lihtsalt udjada, nagu siin ei ole küsimusi, vaata. Aga mõned need lood on sellised, kus tekib nagu sellepärast, et me kõik teame, või vähemalt mehed teavad, mehed on nagu, noh, meeste seksuaalsus on nagu väga, väga veider selle koha pealt ja paratamatult mehed peavad olukordi seksuaalseteks, mis ei ole. See on täielik fakt, mehed peavad olukordi seksuaalseteks, mis ei ole. Nagu kõikidel meestele on oma elus olnud see olukord, kus nad käivad poes, maksavad ja siis kassapidaja ütleb, et aitäh teile, kena päeva ja külastage meid jälle. Sa kõnnid sealt minema ja mõtled, et tahabki nikkuda või? Kas nagu külastage meid jälle või tuleb külastage meid jälle? Ja see on näiteks üks minu lemmikkoomikuid Louis C.K. sattus ahistamisskandaali. 2 eri juhtumit, ta oli hotellitoas, tema hotellitoas, temaga oli naisterahvas kaasa tulnud ja siis mingi hetk ilma naisterahva loata ta oli peenise välja võtnud. Ja see on ahistamine või? Nagu, kui see ei ole kutse tantsule, siis ma ei tea, mis on. Kes meist ei oleks kunagi mõnel sauna peal mõelnud, kurat, ma ei tea, kas Kertu on käsi või mitte, ma hakkan mudima, vaata, mis nägu teeb. No. Sest mehed peavad olukorda seksuaalselt, mis ei ole, no. Bussis läheb keegi pihta. Ja see hakkab kuskilt noorusest pihta, ma arvan, mingi 12-13 aastane poiss, vaata, hakkab vaikselt nagu kõvaks minema, tahaks midagi, on ju. Ei tea, mida. Koolis ka, mis sulle kuradi öeldakse, seksuaalõpetuses on... Esiteks, ma tean, mõned inimesed praegu on, et hakkabki nüüd siis see peenistest rääkimine ja rõvetsemine pihta või? Jep. Ega, kui ma tahan rääkida puberteedist, ühe noormehe meheks kasvamisest, siis millest veel mul on rääkida kui peenisest, no? Mis muud on puberteed, kui lihtsalt 5 aastat, nagu kus sa minna tahad? Reaalselt. Ma ei tea, siin näiteks härra, ma küsin teie käest, mida sa mäletad oma puberteedist, vanusest 12-16? Mitte sittagi, on ju? Välja arvatud üks kord, kui Kaisa peaaegu su riista katsuseks. Tal on tolle päeva õhuniiskus ka meeles, no. Kena noor kuu, nagu. Kuradi, mis ma räägin puberteedist, kui ma peenise öelda ei tohi, no? Tegin töpas linnumaja. Mõjutas mind inimesena meeletult, kui ütled see pilti, nagu. Aga on, noore poisi koolis, no oled, kes riistleb kõvaks, tahaks midagi. Aga mis sulle koolis õpetatakse?
kui noormees ja neiu üksteist väga armastavad, siis nad panevad kondoomi peale ja hakkavad lapsi tegema. Paar sammu või vahelt puudu nagu. Ongi mingid tüübid vaatavad, no ma teda ju väga armastan ja kumm on mul ka nagu peal, et siin ei ole muud kui pihta hakata. No. Võib-olla keegi pole talle kunagi öelnud, et türa küsima ka peab, vaata. Ja ma ei püüa kedagi õigustada, ma lihtsalt räägin, et mehed on selle koha pealt retakad, noh. Sest sa pead mingit olukorda, kus sul ei ole õrna aimuga, et nagu naisterahval ei ole õrna aimuga, et sina arvad, et sealt kohe keppi, sa järjest riist väljas, mis värk on. Samamoodi noore poisina, sa mäletad, sa olid 12, 13, vaatad oma mingit 35-aastast õpetajat. Jaa, tere küll. Jäta mind pärast tunde, jäta. See on räpane geograaf või ma ei... Ja sa ei teadvustanud, et olles olukorras, nagu, mida see 35-aastane naisterahvas peaks kuradi 12-aastase poisi pliiatsiga peale hakkama. Nagu. Kallis sõber, oota, kuni munad alla kukuvad enne kellega hakkad tegema. Vaat. Või sama olukord, oled 20 või 12-aastane tüüp, on ju. Sul on naabritüdruk, 20-aastane. Tuleb tema poissõber, 21-aastane tüüp külla. 21-aastane tüüp näeb sind 12-aastast poissi. Mis ta ütleb sulle? Tšau, väike semu. Ja sa vaatad teda nagu, et mis kurdi väike semu. Nikun sul naist värsti. Vaatame siis, kes kelle semu on. Sest mehed peavad olukordi seksuaalseks, mis ei ole. See on nii lollakas, aga on. Enamus meist saavad sellest 12-13 aastaselt üle. Mõned on veel 40 aastaselt, sest hakkavad mudima suva koha peal. Nagu. Poisid jäävad postaks või ma ei tea. Aga see on nii veider, see ongi noore poisina, sa paned ennast mingitesse nii lollidesse olukordadesse lihtsalt sellepärast, et sa mõtled mingis hetkes, et et siin ma võin keppi saada. Reaalsuses tagantjärgi sa saad aru, et ohtu ka ei olnud nagu. Mis see väljend on, et ohtu on hirmu ei ole, ma ei tea. Aga õnneks, mäletan, ma olin vist 12, ma olin oma sugulaste suvilas ja mul on täditütar, kes on minust 7 aastat vanem, eks ta oli umbes 19 sellel ajal. Ja me olime suvilas nädalavahetusel nende juures ja seal oli üks tema sõbrannaga. Ehk siis võite kõik kergendatult hingata, siit ei tule lugu sellest, kuidas ma oma täditütart nikkuda proovisin. Aga minu peas, kui ma sain teada, et ma olen 12-aastane poiss, on ju oma... Ja ma sain teada, et sinna tuli üks võõras 20-aastane tüdruk. Minu peas oli see, et ma saan raudselt nikku. Nagu. Nädalavahetus suvilas võõra kogenud tüdrukuga, come on. Nagu. Ma pean oma kaartelist õigesti mängima, vaata. Ja oledki kogu nädalavahetusel püüad täiega mingi eluvend olla. Tagantjärgi ma saan aru, tema pidas mind lapseks, aga ma püüan täiega mingi muskleid näidata, tüdruk kaevad mingi veits seksikamalt ja kuradi mängid mulladega ja värki. Igal juhul, üks hommik ärkasime seal, magasime kõik ühes toas, narivoodist tüdrukud üleval, mina seal all, ärkan ülesse, jõhker kuseda on, ju. Ja hakkan nagu vetsu minema, aga no ma teadsin, kui tüdrukud on toas, keegi veel maja peale ei liigu. Ja kuna ma sugulast oli koer, keda ma täiega kartsin, ma tean, et koer magab peldik ukse ees või kuskil seal koridoris ja ma ei julge üksi minna, on ju. Ja hakkasin nagu abi küsima, aga siis tuli pääsed oot. Et kui ma praegu ütlen, et ma koera kardan, nagu, et ma ei pruugi keppi saada, vaata. Ei, no kes ei tahab mingi kuradi kusekotiga, ma tahan pissida, ma kardan koera, vaata, nagu. Mõtlesin, et ma ei ütle, et ma koera kardan. Ma kannatan, küll tüdrukud üksid ise liikvel lähevad, ma pääsen peldikusse ja homme saunas, ja ootan tunnikese, neil ei olnud plaani sealt toast ära minna. Vest, Backstreet Boys, teine tund, nad ei lähe ära, mul jumala kriitiline, kaalun oma variante. Mis variandid mul on? Üks on selge, seda ma ei tunnista, et ma koera kardan. Reaalselt ma tõenäolisem variant tundus mulle see, et pigem ma lähen ja saan pureda, siis saan pureda, vaata, vahet ei ole nagu. Pärast on ka armid, siis saan alastusest keppi või midagi, vaata. 2,5 tundi tüdrukud ei ole okei, mul on reaalselt, mul on nüüd kuseda vaja. Ja mõtlen ja mulle tuli siis pähe selline variant, et kuule, et ma olen ikka tualetis käid, vahepeal ikka juhtub seda, et viimane tilk läheb püksi, vaata. Tollest pole ju midagi, et kas ma teoreetiliselt saaks endale püksi tilgutada? Ei, ma pean lihtsalt piisava kuivamise nagu intervalli jätma. Pärast raputad truissast suurema kaltsiumi välja ja kogu lugu, vaata. Ja võtsingi siukse rätsep pistma, keerasin neile teki ümber, lasin esimese tilga, siis kork ette, on ju. Seda korgi ette osa ma ei olnud väga läbi mõelnud. Sa oled niigi hommikul ärkad siukse tihke kuse hädaga, siis veel 2,5 tundi kannatad, on ju. Katsu pärast esimest tilka kork ette saada.
kui meenutada seda häält, mis ma tollel hetkel tegin, see oli umbes ja siis reaalselt, kui sa tollel hetkel väga vaikselt olid, sa võisid kuulda, kuidas mulle eesnäärme vähk kasvas, no. Ja ootasin vähe, tegin teise tilga ja kolmanda ja mingi, ütleme, 15 minutit ja napilt veerand paaki hiljem ma sain aru, et okei, mu plaan ei toimi, ma olen ennast täis kusend. Ma lihtsalt ei jätnud piisavalt kuivamisaega juhtu. Samas, see oli minu jaoks väga kergendav teadmine, sellepärast, et nüüd ma võisin rahulikult minna laste lihtsalt. Sest ma olin ennast juba täis kusend, ei ole vahet, kui täis ennast kused, vaata. Keegi ei hakka mu tekki pärast pindiklaasi sisse välja vähenama, nagu. Asen alla poole klaasi topu midagi, nagu. Ja lisaks nüüd mul oli aega maa ja ilma oodata, kui tüdrukud siit toast ära lähevad. Mingid kõhk on puhas, viskan kuredi teki kraavi, homme saan saunas keppi, on ju. Tüdrukud tegid ära, mingid viskasin see teki minema, kõik oli jumala hea, mängisime hoovi peal, mingi 2-3 tundi hiljem. Näen, mu tädi astub majast välja, Spider-Mani trussikud käes, on ju. Ja ma teadsin, mida see tähendab, aga ma oma peast palve, äkki on midagi muud, äkki keegi teine situs ka püksi või midagi nagu. Õnneks mu tädi jätt mul isegi võimalust, pani üle hoovi ära, need kõik tüdrukud ilusti kuulsid. Oh, Sander! Sa kusesid selle voodi ikka normaalselt täis, no. Kujutad sa pilti, ei saanudki keppi, no. Tädi peale siiani jumala pahane, nagu. Üks päev helistas mulle, et kuule Sander, et mul on kuldpulm tulemas, et sa oled selline kõnepidaja. Kas sa äkki tahaks tulla kõnepidama? Ma võin öelda, et ma lähen kõnet pidama. Ilmselt räägin seda sama lugu. Aga jah, aga kui hakkas tulema välja neid ahistumisskandaale, siis ilmselt, kõik mehed oma peas mõtlesid, okei, et kas mul on ka see oht, et kas ma satun ka kunagi elus skandaali, keegi tuleb, et tead, see Sander on ikka lausa pervert, on ju. Ja ma mõtlesin ja analüüsin erinevad olukordasid oma elus ja ma sain aru, et ei ole. Et ma ei ole teinud mitte midagi sellist, keegi ei saa tagantjärgi tulla minu juurde ja öelda, et tead see vend, et sa kujuta ette, mis ta mulle tegi. Ja ma elasin selle teadmisega õndsalt mingi päeva või 2, kuni mul hakkasid mingid asjad meelde tulema, mis ma olen kuskile sügavamale sellakotti ära pannud ja siis ma mõtlesin, et on oht olemas küll võib-olla. Ja see on kuskilt noorusest ja ma räägin ühe asja, mida ma tegin. Ma arvan, et nii mõnigi noormees on seda veel teinud. Ma arvan, väga paljude neiudega on seda juhtunud. Ja siis vaadake, noorus oli see asi, et kuigi sa nagu tahtsid, 12-13, sa tahtsid kõike panna, vaata. Aga sa küsida väga ei julgenud, vaata. Sellepärast, et mine tea, pärast ütlevad, et ei taha, siis on jumala piinlik, vaata. 30 ei ole probleemi, vaata. Saad korvi, lähed järgmise juurde. Aga see oli nagu... Aga see oli kõigil mingid oma taktikad, minu taktika, mida mina üritasin siis kasutada, oli see, et ma üritasin, nagu, kui oli kuskil ööseks jäämine, nagu mõne tütarlapse läheduses magada. Ja nagu, mitte nagu niimoodi, et ma võtsin talt visteri ajal patsist kinni ja ütlesin, et me magame täna koos. Vaid ma nagu, mis iganes kogu õhtu, ei tegele üldse, mis iganes ajad muid asju, lihtsalt uurid välja, kus ta magab ja siis tekitad mingisuguse põhjuse, lased oma toa, vaata sääski täis, on ju. Siis oled mingid tekipadjaga tema tooks, tead, mina seal toas ei saa, kas ma saaksin äkki sinu kõrval, vaata. Siis te lepite kokku, et okei, tule muidugi ja ruumi on, vaata suur voodi, tuled oma tekiga, kõik on chill. Nagu kokkuleppe on jumala mitteseksuaalne. Aga mehed peavad olukordi seksuaalseks, mis ei ole, nii selle hetkel, kui saad kõrvale magama ära, siis ega ju ta tahab ka ikka, vaata. Ega ta mind muidu poleks siia lasnud, mitte et ta on normaalne inimene, ta ei taha, et mind türa sääsed ära sööks, vaata. Ja sa oled seal veits, aga oled vaikuses, siis mingi hetk on see, et aga lähen peale, on ju. Ja mis sa võib-olla kõigepealt teed, võtad põlvepihku. Ikka testid veetemperatuuri järve ääres ju, viskad kuradi. Sest siin on vaata variant, kui sa võtad põlvepihku, on ju, saad kohe vastu sõrmi ära, siis teed, maa pole olnud, vaata. Hommikul räägid, et ma jäin eile nii ruttu magama, kujutad, et 2-3 sekundiga kohe magasin. Aga kui kätt ära ei lööda, siis on ju põmst nõusolek. Nagu, mis su noores ajus toimub? See inimene võib magada su kõrval. Ta võib arvata, et sina magad ja läksid talle kogemata pihta. Sul on see, et põlve sain, saan tussi ka. Ja siis hakkad nagu minema, aga sa ei lähe mööda seda jalga, vaata sujuvalt üles. Laulad võib-olla kõrva mingit romantilist laulu. Ei, vaata, mina näiteks, mis ma tegin, ma üritasin loomulikult minna köhatustega. Kui oledki päris tussi juures, see viimane samm on veel minna, järgmine samm on tõotatud maa, on ju. Siis mõtled, aga mis ma nüüd teen, vaata, et me ei ole kokku leppinud, on ju,
ma ei tea, mis see etikett näeb, vaata, kas ma teen nagu lihtsalt nagu pats või nagu Haiduken või nagu siis ei vaata, lämme. Ja siis on see tetsika juhatus ja lähed paaniks ja võtad jälle põlve. Minu isiklik rekord on 16 ringi mööda ühe neiu jalga üles-alla, kuni päike välja tuli ja reeglid jälle kehtima hakkasid ja ma võiks tagantjärgi öelda, et see on ahistamine nagu, sest tal ei olnud meeldiv öö. Tuleb vend, kuule, mul on fääs, et kas ma võin pikali magada, sinu kõrval magada, siis on 6 tundi lihtsalt mingi paks kuradi igine potisoenguga vend. Tal oli jalg marraski hommikuks, ma arvan. Aga ikkagi see mõte nagu, et mees võtab välja peenise ja kellegi ees, ahistamine. See nagu ei mahu mulle pähe, sest jah, võib-olla, muidugi võib-olla, keegi võtab riista välja, surud nurka türa kellegi lihtsalt nagu. Muidugi on ahistamine, aga minu arust ei pruugi, sest mehed teavad siin ruumis. Jah, peenist võetakse välja seksuaalsetel põhjustel, võetakse. Aga peenise väljavõtmiseks on miljoneid põhjuseid veel. No. Tihti peale pulli pärast. Ikka ootad mingit sõpra kuskil ukse taga. Ja praegu mehed teavad, mis ma räägin, võib-olla enamus naistel ka mõnedel kindlasti, et ei ole võimalik. Meil on mängud, värgid, jumala pull nagu. Reaalselt, minu sõpruse ringkonnas mängitakse sükest mängu, selle nimi on genitaalgümnastika, ma arvan, et siin on harrastajaid veelgi. Ja selle mängu mõte on põhimõtteliselt, vaadake, peenisest saab teha igast erinevaid kujundeid. Lihtsalt loovust peab olema. Näiteks sääsk. Sääsk käib niimoodi, kui sa keerad nagu tagurpidi. On ju 2 suurt silma ja koht, kust verd imeda. Sääsk. Või näiteks grillkana ma nägin ööklubi Life järjekorras kunagi. Mingi 100 inimest seis järjekorras ja üks hüppas veel, grillkana tahate näha või? Me tahame. Siis ta võttis niimoodi kotid välja, ainult kotid. Siis ta tegi nagu sõrmedega neile nagu sellised nagu tiivad väiksed. Siis vaatas meile otsa, et on ju. Või näiteks midagi edasi jõudnutele, kui keegi siin tahab harrastada. Näiteks kamass. Kamass on üks minu lemmikliigutus, aga kamass on juba keeruline. Kamass käib niimoodi, et sa surud kogu komplekti jalge vahelt läbi ja viskad 4 käpukile maha. Nagu kõik surud jälle, nüüd tagant on kõik näha. Kogu ansambel. Tanel Padar and the Sun. Siis ootad sõpra kuskil ukse taga. Mul on reaalselt üks tuttav on ühe oma sõbra koduvõtit salaja kopeerinud. Et seda pärast tööpäeva oodata. Ja kui see vend koju tuli, siis ta reaktsioon ei olnud, et türa, kus oma võtme sai. Ta reaktsioon oli, et kõrrat Priit saab pulli vend ikka. Aga jah, see on nii veider nagu. See peenis välja ahistamine. Iga mees on elus saunast tulles alasti peeglist mööda kõndis ja seisma. Genitaalgümnastika on ju. Ja siis olime sõbra juures saunas kunagi, rääkisime juttu, ta oli poeka saunas, ta oli too aeg mingi nii vana umbes. Ja poiss kuulis meid rääkimas, on ju sääsk ja kuradi grillkana ja asjad ja küsis, et kuule, et onu Sander, et mis see tähendab? Ja ma mõtlesin, et kas ma peaks talle rääkima, et esimese aega mõtlesin, et ei peaks, samas, et võin küll, vaat, see ei ole midagi seksuaalset, nagu, no see on lihtsalt meeste omavahel mingi lolli mängimine, kuradi ahvid loobivad sitta, me keerame riistasid tagurpidi, et see ei ole mingi, see on lihtsalt meeste omavahel niisugune pulli tegemine, see on nagu, see on samm edasi sellest, kui sa vahetunnis pinginaabrile pinalisse peeretad, vaata, et see, noh, siin ei ole midagi hullu ja ma võtsin rahulikult aja, ma seletasin talle ära, pikalt põhjalikult 1,5 tundi, et ühesõnaga siuke värk, ainult poisid tüdrukutele, mitte kunagi, on ju. Läksin oma eluga edasi, nädalavahetus lõppes teisipäeval, vaatan, mul helistab selle sõbra naine, eks selle poisi ema, inimene, kes ei ole mulle mitte kunagi elus varem helistanud.
vaatan, mõtleb, et vaata, kui äge tahab tänada, on ju. Aga ma võtsin vastu, nüüd oli sigavihane. Ja ma ütlesin, ei, ma tean, mis ma tegin, sa ei pea sellest rääkima, ma tean, mis ma tegin, on ju. Lihtsalt räägi mulle ära, mis juhtus, millega ta hakkama sai, kas ta tegi kunstiõpetajale sääske või mida ta tegi, vaata. Sest ei, mitte midagi sellist. Poiss läks esmaspäeval kooli, neil oli kirjanduse tunnis lühiessee, minu nädalavahetus. Ta oli läinud klassi ette öelnud, et meil käisid suured onud külas, käisime onu Sanderiga saunas ja onu Sander näitas mulle, kuidas nokuga väga palju nalja saab. Koolidirektor tahtis väga teada, kes onu Sander on selline nagu. Kas ka Eesti politsei tema asukohast teadlik on? Ma lubasin, et ma räägin täna mingid lugusid oma elust ja mingid juhtumeid ja ma üldiselt teengi seda, aga ma teeksin väikse tempo muutuse korraks, kui tohib, sest mulle meeldib rääkida päris elust ja päris elust huumorit leida, aga samamoodi ma olen jõhker naljapede, on ju. Ja kui kuskil, mulle meeldivad kõik võimalikud naljad, näiteks mingid paarisõnalised, mingid sõnamängud ja kalambuurid ja asjad, on ju. Või näiteks, kui kuskil on mingi olukorra huumor, oleme sõpradega metsas joote viina, on ju, ja juhtub midagi mega naljakat, ma olen alati see inimene, et ma mõtlen, kas selle nalja saaks nagu kaasa võtta, et see jääks sinna, et see nali ei sureks siin praegu ära. Ja mul on üks paberitäis siukseid mingid lollakaid lühikesi nalju. Kui te lubate, ma loen mõned ette, kui üldse ei sobi, öelge, lähme lugude juurde tagasi. See puutud minu lõbustamiseks, need enamasti ei lähe väga hästi. Aga ma rääksin olukorra huumori kaasavõtmisest. Näiteks meil oli klassi kokkutulek, jõime viina vaikselt ja meil on üks klassivend, kes on, ta on mega valge nahaga, ta on lumivalge nahaga, ta on põhimõtteliselt albiino, on ju. No, ja ta sai ilmselgelt terve õhtu puid selle eest, vaata, nagu ära külmkappi ees seisa ja värki. Ja mingi ette siis ütles mulle, tead Sander, et see, et sina minu üle nalja teed ikkagi nagu elukutseline koomik, et ma olen lausa meelitatud. Siis mõtlesin talle, et kallis sõber, sa oled pleegitatud. No. Mingid sellised naljad, ma loen mõned, kui tohib. Sõime viina edasi ja meil oli seal laua peal, kui kohvimasina kõrval oli piimapakk, see oli see 3,5% see rasvane piim, on ju. Ja siis Sander, vana naljavend, nagu ta on, vaatas, et hei, et meil on nii hea jooming, et isegi piim on täis. Selle paki peal on kirjas täis piim, türa küll. Ostsin endale just uue märkmikku, see on rujakaane pildiga. Ma ise ütlen selle kohta Urmas Kalender. Kas te teate, miks maakera on lapik? Sest gloobus loobus. Noormees, kes tegi soovahetusoperatsiooni ja alles hiljem mõistis, et naiste elu ei ole kergem. Tagantjärgi Markus. Kas te olete kunagi mõelnud, miks ümbrikud on enamasti kandilised, aga kandikud ümmargused? Ära muretse, need jõuavadki koduteel kohal. Homme Konsumis valid sai ja mõtled, kurat, kandilised ümbrikud, raisk. Kas te teate, mis on anaalse ja oraalse termomeetri vahe? Maitsevahe. Eesti kõige geniaalsema nimega pood on minu arust kingakauplus Shoe, sest kui neil on vaja kunagi oma poest näiteks mingid kodutuid ära ajada, siis nad saavad samal ajal reklaami ka teha. Shoe. Ma lubasin endale, Sander, sa ei võta filmimisele seda sitast paberit välja ja siin. Kas venelaste, slaaviverd kaasmaalaste, kas nende aluspükste ehk siis trussikute kohta võiks tinglikult öelda russikud? Stseen kohvikus, kus tuntud Eesti rockmuusik ei ole rahul kohvijoogiga, mis talle just serveeriti. Padar sõimab latet.
Nagu pada sõimab katelt, jah. Okei, aitab ka. Mis asja, üks veel või? Okei. Kas te teate, mis on hästi nõme? Nõmme ühe M-iga. Nii, oota, lood. Aga kui ma räägin sellest enda kõrvalt vaatamist, ma arvan, et minu nagu kõige suurem selline viga, millega ma endale hästi palju probleeme tekitan, on see, et kui mulle tuleb pähe midagi, mida ma pean naljakaks, ma ei suuda seda endal hoida. Ma reaalselt, vahet ei ole vittu, matustel. Ja see on väga, selles mõttes, et viimane kord, kui me tulime oktoobris ja käisime pruudiga Portugalis ja me olime seal veits aega, võib-olla mõned teavad, kes on käinud, ühesõnaga Portugal on erinevate lahjade mõnuainete koha pealt on nende riigipoliitika väga teistsugune muu Euroopaga võrreldes, sest põhimõtteliselt seal on kanep legaalne. Nagu reaalselt, kui sa oled kottpükste ja habemega tüüp, siis Lissaboni tänavatel lihtsalt loobitakse sellega. Reaalselt nagu. Soovitan minna, Sanderi turismisoovitus. Ja eks me siis ka ju ilmselgelt suitsetasime, kui niimoodi pakutakse ja kohalik komme ja ma ei taha ju ikkagi ebaviisakas olla, vaata. Ja hakkasime tagasi lendama, lendasime Stockholmist, või tähendab Stockholmist koju ja vana aja enne lennukile minemist, kui sa oled kuskil nagu reisi peal savu teinud, siis vana aja vaata kontrollid kõik taskud, kõik kotisahtlid, kõik asjad läbi, et jumala eest midagi kogemata kaasa ei võtaks. Ja me leidsime suht palju, keerasime mõnusad jointid, tegime ennast nagu täiesti tagurpidi, läksime selle esimese lennuki peale ja ma olin reaalselt nii ära, et nagu Lissaboni Stockholmi ma teleportisin lihtsalt. Ja Stockholmis astun lennukist maha veel, kui mõnus savu maitse suus kuradi. Ma olen mõtlen, et teen mingi võileiva, lähen järgmise lennuki peale ja näen, seal koridoris seisab see piirivalvur lihtsalt narkokoeraga. Ja mul tuli reaalselt naer peale nagu... Näidake mulle ära, kus see kahtlaste vendade järjekord on. Vaata. Mul ei ole vaja, et see koer mulle tõestaks praegu midagi. Ja ilmselgelt mingi 5 inimest on veel minu ja selle koera vahele, kui järsku... Näeb nagu vana klassivenda, vaata. Jookseb mulle täiega peale, hüppab, lööb käpad rinnale. See piiriagent küsib, et vabandust, et miks see koer teie peale nagu niimoodi reageeris? Mul on see... Selles olukorras oleks sadu, ilmselt tuhandeid vastuseid, mis oleks normaalsed ja ei tekitaks sulle probleeme. Minu vastus küsimusele, miks see koer sinu peale niimoodi reageeris, oli, et ma olen koera inimene. Šokeerival kombel läksime taha ruumi. Ja ma olin jumala rahulik, sest ma teadsin, mul ei ole midagi kaasas, ainult mu vereringis ja see ei ole illegaalne. Kõik on jumala chill, ma olin jumala rahulik seda taga, mitte ühtegi muret ei olnud. Sel hetkeni, kuni ma kuulisin, ta oli kuskil sirmi taga ja ma kuulisin väga äratuntavat häält, see on see kummikinda, see kõkš. Tagursin ennast vastu seina, nagu ootasin, seal higistasin. Tüüp tuleb sisse, näeb mind, hakkab täiega naerma. Kallis inimene, ma ei pane sulle kuradi kätt sisse. Vaata. Mida? Et need kindad on puhtalt minu hügeeni pärast, sellepärast, et ma ei tea, mis kuradi haigused sul kaasas on. Vaata. Sa lihtsalt ükshaaval võtad riided seelast ära, ulatad mulle, ma kontrollin need läbi. Kui sul midagi kaasas ei ole, on kõik hästi, lähed oma teed, kõik on chill. Ma rahunesin, ma ütlesin talle, et kõik ausalt, et tegelikult ma 3 tundi tagasi suitsetasin, et ilmselgelt ma haisen, mul midagi kaasas ei ole. Ta ütles, et saab aru, et seda juhtub tihti. Aga et kuna ma juba siin olen, ta peab lõpuni kontrolli tegema, et kõik oli hästi. Sel hetkeni, kuni mul olid alles veel sokid ja bokserid ja tüüp ütles, et kuule davai, võt sokid ära. Ja ma nagu väga ei tahtnud, sest ma olin just kuradi 6 tundi ilma konditsioneerita bussis ja siis 3 tundi lennukis ja ma tean, mis siin toimub, vaata. Tagantjärgi ma saan aru, nagu, mis asjade pärast mina muretsen. See inimene peab mind rahvusvahelises narkomuulaks, on ju. Mul on see tissand, mis ta mu selle jalalõhna peale, kui arvata võib, vaata. Kui ta pärast käib mööda Rootsimaad ringi, ütleb kõigile, tead, need eestlaste jalad, ma ütlen sulle. Ja läks hetk mööda tüüp, ütles ma vähe tõsisemalt, kuule, tavai, nagu, et võt sokid ära, on ju. Mina ütlesin, et ei võta. Ja võtsin ta randmest kinni, sülitsin sõrme peale ja tegin niimoodi. Ja nii mõnigi praegu ma tean, mõtleb, et okei, see lugu ei saa päris olla. Tahaks ka nii mõelda. Sellest loost on päris palju rohkem, kui ma tahaks, et oleks päris nagu. Kui teid huvitab, ma võin öelda, kui palju ma sellest loost tegelikult muutnud olen. Ma natukene muutsin seda laval käimis, umbes 3 sõna muutsin ära. Reaalsuses, mis juhtus, on see, et ma ei jõudnud talle käe peale sülitada.
Pärast pruut ootas mingis kohvikus, tuled nagu kauboili. Küsib, et kuidas läks, ma saan aru, miks sulle ei meeldi. Mulle meeldib karma täiega. Mulle meeldib, kui keegi teeb midagi halba ja saab oma teo eest karistuse, mine munni, kui tore mul olla on. Reaalselt, kui ma lugesin, et Savisaar jalast ilma jäi nagu nutsi veel inimestega, vaata, mis juhtub nagu. Ja need, kes ei mõista mind, kes on vähem retsidivistid, see olukord, sõidad maanteel, on ju. Mingi vend keerab sulle, teeb mingi pede mööda sõidu keerab sulle niimoodi ette, et kuradi pidurit plokki lööma, kohvi on põrandal, täis pask, on ju. 3 kilti hiljem näed, et politsei on ta maha võtnud. Läheb nagu naerule või läheb? Kerid veel akna all, pasauk! Aga kahjuks me ei näe karmat siin maailmas nii palju kui võiks, ma arvan, ja sellepärast need hetked, kus seda on näha, mulle jäävad täiega meelde üks minu lemmikmälestus on umbes 10 aastat tagasi. See toimus klubis Illusioon ja ma nägin seal 3 karmajuhtumit 10 sekundi jooksul. 3 inimest käitusid väga halvasti ja nad said kõik 10 sekundi jooksul oma karistuse kätte. Olukord oli selline, et seal oli parasjagu ühe tüdruku pärast 2 tüüpi nagu kaklema minemas. Millest ma ei ole kunagi aru saanud, et kes nagu selle lahenduse välja pakub. Kes see tüdruk on nagu see, et oota, mis asja, et Magnus, et sa tahad minuga seksida, jah? Ja Paul, sina ka või? Fight! Või nagu, ja teine põhjus, miks ma sellest aru ei saanud, on see, et see tüdruk nagu, ma ei taha olla misoküün nagu Janar, aga see tüdruk, ta tõesti ei olnud ilus. No. Ta tõesti ei olnud ilus nagu puseriti näoga, nagu 4, ütleme, noh. Rapla 7, kui see parem on. Ja ma ei ole oma elus üheski kakluse osalenud, aga isegi mina tean, ja ma tean, et see ei ole tark asi, mida Eesti mulle välja öelda, et ma ei ole üheski kakluse osalenud, sest pärast raust mingi parklas ootab pan paksaka ära ja lihtsalt kogemuse võrra rikkam. Ja. Aga isegi mina tean, et kaklus on mingi teatav etikett, vaata. Kõigepealt on see sõimamise, ma tapan sind ära, on ju. Siis veits aega tõugitakse, siis lähevad kuradi need püsti ja hakkab poksima ja nagu, te saate aru, et ma ei ole kunagi elus kaklenud, on ju. Ja nad olid alles selles sõimamise faasis, kui järsku üks tüüp mõtles, et ta paneb alt ühe tuuleveski lendu ära, on ju. Mis on jumala munn tegu, vaata, lase inimesel kaitsta ennast vähemalt. Tema karma saabus koheselt. Nägu ta oma tuuleveskis hoogu võttis, ta libastus ja käis näoli maha sinna tantsupõrandale lihtsalt. Nüüd see teine tüüp. Kõik nägid, mis juhtus. Tal oli jumala palju valikuid selles olukorras. Kui mina oleksin tema selles olukorras, ma oleks lihtsalt astunud niimoodi välja, et jah. Nii ongi türa küll, no. Minuga nussid, jumal lööb sind pikali, no. Tahab veel keegi, või? Aga mis tema mõtles, et oleks äge teha? Aga paneks sellele pikali lamavale vennale jalaga pähe. Hakkas hoogu võtma ja ka tema karma saabus koheselt ja ta libastus samamoodi, käis selili maha. Teine karma. 3. karma saabus umbes 5 sekundi pärast selle tüdruku näkku, kes hetk tagasi oli olnud mega õhinas nagu. Tulen Tartusse, juba kaklevad minu pärast nii äge. Minu pärast valatakse verd, ma olen lausa Kleopatra. Ja nüüd ta nägi neid 2 korjust ja sai aru, et no keegi ei kepi teda täna, on ju. Ja ta võttis telefoni, ta kõndis lihtsalt minema. Ma läksin talle järgi, sest ma mõtlesin, et mis see inimene teeb selles olukorras. Kas ta läheb koju või ta läheb kuskil üles mingit järgmist kaklust organiseerima, vaata või. Mis ta plaan on, ju. Tüdruk läks garderoobi, võttis telefoni, telistas mingile sõbrannale, ilmselt, tšau Liisa, kas ma saaksin täna ööseks sinu juurde tulla? Oli väike paus, ilmselt Liisa küsis, mis juhtus? Tema vastus oli, et sama sitt, mis eelmine kord. Aga kui ma räägin sellest nii-öelda enda kõrvalt vaatamisest, siis minu arust samamoodi väga oluline on ka ühiskonda kõrvalt vaadata. Kuidas meil nagu kollektiivselt läheb, on ju. Ja minu arust üks väga hea otsetee selle jaoks on telereklaamid. Sellepärast, et telereklaamide taseme järgi sa näed ära, mis tasemel inimesed mõtlevad.
Sest sellel tasemel meil inimesed mõtlevad, sellel tasemel kraami müüakse, on ju. Kui telereklaamid on mingid nagu mega keerulised, mingid näidendid, 100 tegelast, vittu lõpuni aru ei saa, mida müüakse, vaata. Jumala hea, inimesed mõtlevad, inimesed panevad tähele, inimesed on teravad. Aga kui telereklaamid on sellel tasemel, et pesupulber. Siis saad aru, et okei, et meil võib-olla ei lähe väga hästi, on ju. Ja eelmine suvi ma nägin 2 telereklaami, mis panid mind tõsiselt muretsema. Need olid, esimene oli selline ilus suvine idüll, perekond on hoovi peal, on ju, lapsed kiiguvad ja isa lõhub puitsik, ilus talumaja, on ju, vanavanemad vihkavad neegreid ja selline kena suveidüll. Lapsed kiiguvad, Tõnis Mägi laulab, kuni järsku muusika lõppeb, pilt läheb tumedaks ja peale tuleb tekst. Suvi on nautimiseks. Krediidipank. Tavai. Ma mõtlesin, et kes need inimesed on nagu? Et kes istub oma vaatab, et okei, telefoniarvet see kui ei maksa, keeraku kinni, sooja vett paga suvel vaja nagu. Mis see suvi on nautimiseks? On küll nautimiseks, jah? Ja võtab oma telefoni, maksab lihtsalt selle pärast arve ära, et SMS laenu võtta, on ju. Aga ma ei saanud kaua mõelda, kes need inimesed on, sest järgmine reklaam vastas mulle, kes need inimesed on. Järgmine reklaam oli sellisele suurepärasele kampaaniale, mis too hetk Eestimaal käis. Ma loodan, et see nüüdseks lõppenud, ma ei ole päris kindel. Selle kampaania nimi oli 3. laps. Võib-olla mõned on kursis. Selle kampaanias ei ole tingimused eelmine aasta oli Eestimaal, kui su perre sündis 3. laps, sa said 500 eurot nii-öelda preemiat. Mida? Nagu, kelle arvates see hea mõte oli? Maailmas on 4 miljardit inimest liiga palju. Me meelitame mingid retakaid 250 eurosega. Lase sisse, no. Küll sotsiaalsüsteem kinni püüab, no. Ja see jäi mind täiega kummitama nagu, sest keda me motiveerime? Kes on need Eesti inimesed, kes vaatavad seda mõtlevad, no kurat, kui 5 sotti saab, teeme ära küll, vaata. 3 lapse tegemiseks kõige paremal juhul sul läheb 3 aastat. 3 aastat ja 5 sotti preemiat. Mis ühiskonna kihti me motiveerime praegu? Sõõrumaad või? Aga see on nii haige mõelda. Nagu 500 eurot 3 aastat. Kes see vaatab seda mõtleb, kuradi hea tehing nagu? Sest mõtle hetke oma peas. Kui sul on 3 aastat aega ja siis ma ütlen sulle, et sa pead näitama, et sa oled 500 eurot teeninud. Su esimene mõte ei ole türa, kes mulle sisse laseb, vaata. Või nagu 3 aastaga 5, nagu korja taarat, türa, või ma ei tea, no. Mine kuradi sadamasse, löö soomlastele 5 euri tükk pihku ja kuradi 20 euri on rinnale sittumine, on ju. Sul on nädalavahetusega papid koos ja bussipilet Kundasse, no. Või vaja lapsi teha 5 soti pärast, no. Aga ma mõtlen, et kuskil need 2 reklaami olid järjest, kuskil Eestimaa kodus need pidid toimima. Et keegi oli parasjagu poole SMS laenu põhjal, poole peal, kui ta oli järjest, et mis asja? 3 laps ja 5 sotti või? Vaat, laste tuppa 2 tükki olemas ka raisk. 9 kuuga 5 sotti või? Türa, ma olen talvel Egiptusesse. Mõtleb veits aega ja siis mingid kaalud, ei kõrrat, see on ikka kõige parem diil, muud moodi sükast pappi kokku ei saa, vaata. Akna lahti köögis, karjub hoovi pool. Madis! Ja türa, Madis tuleb läbi lepavõsa kõvari istaga lihtsalt. Ta on 2 korda elus varem Madis kuulnud nagu. Ja siis nad saavad oma lapse kätte ja saavad oma papid kätte ja siis avastavad, et uus iPhone on 6 sotti. Ja siis türa ma saan selle venna käest 16 aasta pärast linnahalli ja siis nuga lihtsalt. Jumala kõva kampaania. Aga ei, see laste teema minu jaoks selles mõttes veider teema, et ma olen alati mõelnud, et ma ise ilmselt nagu ei saa lapsi, sest nagu ma ütlesin, minu arust on maailmas kaugelt liiga palju inimesi, nagu ma ei ole ühtegi korda Tallinn-Tartu peal mõelnud, et türa siin võiks veel vendi olla, vaata. Ja nagu ma ei tunne, et siin oleks inimesi juurde vaja ja teine asi on, vaata, meil on nii palju lapsi, kes on mingisugused kuradi, kelle ema on Fentast üle pannud, kellel pole ööseks kuskile minna, on ju. Kui mul tõesti ei ole mingit, tuleb soovida kasvatada, ma lapsendan, vaata. Fuck it, nagu ta ei pea türa minu oma olema, on ju. Ja lisaks minu arust lapsendamine on jumala kaval lifehack, vaata, sest see vabastab sind täielikult vastutusest. Reaalselt. Ükskõik, mis ta hästi teeb, sa tööld, et no muidugi teeb hästi.
vaata, mis meil kodune kasvatus on, meie lapsed käituvad kõik hästi. Ükskõik, mis sita ta maha keerab, sa ütled, no jaa, aga vaadake, kust ma võtsin täna. Jah, ta pustitas praegu 3 inimest, tahaks võinud 6 ka pustitada. Nagu. Ja teine põhjus, miks ma nagu ei julge või arvan, et ma ei saa lapsi, on see, et ma arvan, et karma on olemas. Ma tean, mis pask mu suust välja tuleb. Kui keegi siin maailmas saab 3 jalaga lapse, selle on mina. Reaalselt. Mu ema ütles mulle aastaid tagasi, et Sandri, kui sa sellist juttu edasi ajad, nagu siis sinu laps kunagi, see sünnib lausa kentaur. Siis ma ütlesin talle, et kallis memme, et see kentaur hakkab sind vanaemaks kutsuma, nagu, et püüad teda ikka armastada ja nii, äkki. Jõuabki rohkem kraami poest koju tuua. Aga ma ei suuda sellest heitest, ma olen selle peale nagu mõelnud, näiteks kuidas ma käitusin, kuidas sa käituksid, kui sa perre sünnivad Siiami kaksikud? Siiami kaksikud on siis need, vaata, teate küll, need õed-vennad, kes on törtsi liiga lähedased, on ju. Ja mul on sellega seoses täiesti reaalne küsimus ka, ma olen ka küsinud nagu Politsei- ja Piirivalveametilt, aga ma ei ole veel vastust saanud. Ühesõnaga küsimus on selline, et kas Siiami kaksikutel on nagu mõlemal oma pass, on ju? Lastakse nurgast klambriga kokku. See on täiesti reaalne küsimus. Ma räägin teile ära, kuidas ma loogilise arutlusega selle küsimusi jõudsin, siis te saate aru, mida ei pea issand tegema. Kujuta, et sa oled noor tüüp, 19 aastat tuled Tartu Ülikooli, sa oled 3 kuud käinud, sul on uus pruut, olete paar-3 korda koos maganud. Üks hommik ta äratab sind selle peale, et kuule, et Priit, et ma olen vist rase. Ja siis Priit nagu küsib, et oled sa kindel, alles siis ta näeb, et tüdruk seisab nagu Vulveriin, ainult künte asemel on rasedustestid, on ju. Kindel nagu. Ja Priidul esimese hooga on seda, oi vittu, et ülikooli esimene kursus, nagu mida perset. Aga samas ta mõtleb, et kurat, et tüdruk mulle nagu meeldib ja lapsi olen alati tahtnud ja ega mul nagu unistusi ka ei olnud, vaata, et äkki häda midagi. Ja kurat, vanemad aitavad, vaata, ma tean küll, et isa tahtis pensionile, ei lähe ta sittagi, vaata, on ju. Ehitavad teise korruse välja ja kolime kurat Kertuga sisse, kõik on hea, on ju. Ja läheb veel paar-3 kuud mööda käivad arsti juures, kõik on hästi, nad on juba rõõmus pere, nad on valmis selleks ja mingitki arst ütleb neile, et ja noored, nüüd on mul teile lausa siis topelt, ekstra positiivne uudis, võib öelda, et lausa 2 korda rõõmu, te saate kaksikud. Ja sa kuuled, kuidas Priidul käib lihtsalt. Ja ta jääb mingiks 2-3 minutiks vait, ta lihtsalt arvutab. Korda 2, 150 000, korda 2. Siis mingi hetk nüüd raputab, ma lihtsalt, kuule, et 4,5 aasta pärast me sureme kõik nälga, kui me lotoga ei võida vahepeal. Aga nad lepivad ka sellega, nad mõtlevad, okei, naise vanematelt saame ka ja see kuradi metsatükk, mis vanaisa mulle pärandas ja mis ma talle surivoodil lubasin, et ma kunagi ei müü ja kuhu ta raisk ju maetudki on, et noh, läheb see müüki po häda midagi, on ju, ja nad lepivad ja selle punktini, kuni nad on siis mingi hetk on seda sünnitust nüüd vastu võtmas, kõik on hästi. Ja siis alguses sünnivad väiksed Jaanek ja Markus ja alguses Priit vaatab, issand kui armas. Jaanek ja Markus hoiavad üksteisel käest kinni, on ju. Siis lähemal vaatas on see, et Jaanek hoiab Markusel neerust kinni, on ju. Aga Priit ei murdu. See on tema jaoks niigi nii hull olukord, et Priit ei murdu, ta on lihtsalt mis iganes, vaat ei ole nagu, võib-olla ongi odavam pidada, mine tea, on ju. Priidu murdumine tuleb sellel hetkel, kui ta 3 päeva hiljem läheb siis perekonnaametisse või Politsei- ja Piirivalveamet, kes iganes ta teeb, läheb laste dokumentide järgi ja tädi teeb lauda niimoodi vaatab, ahaa, te olete Priit, jah, väikeste Jaaneku ja Markus isad, suurepärane, palju õnne teile ja lükkab 2 passi. Ja see on see, kus Priit murdub ja vaatab tädile otsa ja küsib, et mis sa arvad, et ma lähen nendega eraldi reisile või? Ja siis tädi vaatab nimekirjast järgi, et ma ei pannud tähele, jumal vihkab teie pere, laseb nurgast klambriga kokku ja lähevad oma eludega edasi. Ma peaks vaikselt lõpetama, olen vist juba üle aja läinud, aga ma räägin ühe loo veel, kui tohib, sellepärast, et ma lubasin mingit moraali, aga läks rõvetsemiseks nagu ikka ja ma räägin siia lõppu ühe sihukese moraaliga, see lugu juhtus 15 aastat tagasi
aga see tuli mul eelmine suvi jälle mõttesse. Nimelt ma käisin eelmine suvi, käisime poistiga, me olime suvetuuril, me käisime läbi lõputult palju Eestimaa randasid ja mingid ujumiskohtasid ja värke. Me panime tähele, et Eestimaa randades ei ole tualettiruume. Mõned üksikud ülivähe, Pärnu rannas näiteks on üks peldik, 3 kabiini meestele, 3 kabiini naistele, kogu lugu. Seal käib juulikuus tipphetkel 20-30 000 inimest päevas. Üks peldik. Kuhu kõik kakavad? Ja nüüd, kui ma olen selle küsimuse küsinud, teeme palun natuke statistikat. Kuna ma teid väga ei näe, siis palun vastake mulle aplausiga ja palun vastake ausalt, sest sellel ei ole muidu mitte mingit mõtet. Palun andke mulle aplausiga ausalt märku need, kes praegu oma peas küsimuse peale, et kuhu need küll kakavad, mõtlesid kas või hetkeks, et eks nad ilmselt vette kakavad. Okei, umbes pool saali, nüüd meil on statistika tehtud. Eks te omavahel nägite, kes plaksutasid, kes mitte on ju. Mis me õppisime? Inimesed, kes plaksutasid. Mida me nüüd teie kõigi kohta teame? On see, et te ei ole oma elus mitte kunagi vette kakanud. Ja need, kes ei plaksutanud, eks ole. Sest vaadake, asi on selles, vette kakamine on asi, mida sa proovid ainult ühe korra elus. Mõni võib mõelda, et Sander, kuidas sa saad küll nii enesekindlalt öelda, et seda ainult üks kord elus proovitakse. Kena juulikuu päev aastal 2003. Ma olin mingitel suvepäevadel ja Pärnumaal Valgerannas. Ja 3 päevane üritus, esimene paksin tualetti minema, kakahäda oli kerge. Seal oli kuivkäimla, läksin sisse, see oli see kuivkäimla, millel on torn peale situtud nagu. Mis on alati omaette küsimus nagu. Kes need inimesed on? Kes vaatab poolikut torni ja mõtleb siiru-viiru nagu? Nagu, mis insener sina oled? No? Meil oleks sind Vabadusväljakul vaja läinud, vittu küll nagu. Igal juhul, selge, sinna ma ei lähe. 3 päevane üritus kannatan ära. Esimene päev kannatan, teine päev kannatan, 3. päev, okei, mul on vaja minna. Ja käin seal, otsin sinna metsaalust kohta, aga igal pool on inimesed telkidega ja kuredi kämpingud, asjad ei ole privaatsed kuredi metsaalust, kus saaks vähe kükitada. Kogu selle aega ma otsin, kuulen, kuidas Pärnu laht käib lihtsalt. Mõtlesin minagi, et eks nad ju vette kakavad. Läksivasin siis vette ja tänase päevani ei tea miks, aga kaelani ja chillin seal. Esimese hooga väga meeldiv kogemus. Mulle on nii ujumine kui kakamine alati meeldib, ma just ühendasin need 2 nagu rahvusport on ju. Ja chillin ja siin esimese linnulendu ja see oli see hetk, kui ma õppisin, et vette ei kakata ja ilmselt nii mõnelgi inimesel siin ruumis on veel sama kogemus kunagi olnud. Nimelt, mis ma õppisin tollel hetkel on see, et kui sa vette kakad, siis gravitatsioon pöördub. Asjad, mis sa oled harjunud, et kukuvad, ei kuku enam. Ja nii ma seal olin, lasin oma esimese linnulendu. Siis kuidagi hoobust tõid veel niimoodi ettepoole ka ja siis läbi selge vee vaatasin, kuidas see on. Ja kakkisingi endale vastu vahtimist ja... Oota, ma lubasin mingit moraali selle looga. Hittu, mis selle loo moraali võiks olla? Selle, mis vittu, oota. Ma tean. Ära hakka mingit sitta tekitama, kui sa ei ole valmis sellega vastu vahtimist saama.
Tartu, te olete fucking mõnusad nagu alati. Väga tore on kodulinnas lindistada seda kuradi. Aitäh teile, et tulite, aitäh sõpradele, kes sooja tegid, aitäh Chillmoodile, et ta mussi mängis. Kuradi, ma ei tea, käige showdel ja ostke plaate ja tehke keppi, toetage kultuuri ja kuradi sitaks lahet tulite, aitäh, et kaasa naersite. Tuleb väga lahe DVD, suur aitäh teile ja musid pükste põhja.